الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمرنا بالاستجابة له ولرسوله صلى الله عليه وسلم، وألزمنا بالاستقامة على شريعته إلى أن نلقاه عز وجل. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفوته من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Deerɗiraaɓe, en yetti Allahu azza wa jal. En ɗo tora mo walla en haa yaakeeji men, o handita en, o yaafana en zunubaaji men. Mi ɗo tora Allahu azza wa jalla reena men sharri nafsu men e kalluɗe kuuɗe men. Mo Allahu azza wa jalla handiti walaa majjino mo, Allah handitu en. Mo Allahu azza wa jalla majjini walaa handito mo, Allah reena en be majjineego. En ɗo seedi walaa deweteeɗo sinaa Allahu azza wa jal. Kanko tan deweteeɗo be goonga, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. O umri men en jaabana mo haa deydey ko o umri en, en waɗa. En jaabana Nelaaɗo maako sallallahu alaihi wasallam ko o umri en, en waɗa. En jaabana Allahu azza wa jalla haa ko haɗi en, en dayta. En jaabana Nelaaɗo maako sallallahu alaihi wasallam haa ko haɗi men, en dayta. E nonnon Allahu azza wa jalla umri men, lismitini men, en ɓoosa dow shari'a maako, en fotta be Allahu azza wa jal. En ɗo seedi Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum suftaaɗo maako haa tagle maako. E nonnon bo Allahu azza wa jal, en ɗo tora mo waɗa sala dow Annabiijo Muhammad, e dow aalol maako, e sahaabo'en maako, e tokkiiɓe laawol Annabiijo sallallahu alaihi wasallam be mbooɗeenga haa nde darngal. Ɓaawo ɗon, walaa ko saa'i haa bolle pat bana deftere Allahu azza wa jal, walaa kanda ɓuri kanda Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaa ko ɓuri hallugo haa ɓii Aadamaajo ko rewirta Allah bana huunde wi'eteende bid'a. Kala huunde fuɗɗaande, ɓii Aadamaajo rewiri Allah, Annabiijo anndaande, kayre ɗo innde maare ɗum bid'a, e kala bid'a pat bo ɗum majjere, e kala majjere pat fooɗan himɓe yaara ɓe yiite, wal iyazu billah. Deerɗiraaɓe, Allah ɓaŋgiiɗo ɗon wi'a: Yaa onon himɓe, rente nyalawmaare, hule nyalawmaare, nde on fuu mooɗon on lortanta Allahu azza wa jalla haa maare. Ɓii Aadamaajo hulan nyalawmaare nde o nastata qabriire maako. O hulan nyalawmaare nde o nastata qabriire maako, daga nden darngal maako dari. Ɓii Aadamaajo koo moyjo renta nyalawmaare ɗo. Allah wi nyalawmaare may ɗo nder bo ɓaawo ɗum kala nafsu pat, Allahu azza wa jalla hokkitan kala nafsu pat deydey ko faggiti. Ɓii Aadamaajo tawataa sinaa kuugal mum. Deerɗiraaɓe, juulɗo ɗo haa ngeendam duniya ɗo, won amaana o efti haa daande maako. Kanjum ɗo, ɗum ɗo tabita haa goonɗingo o latta o jeyaaɗo Allahu azza wa jal, jeyaaɗo Allah laaɓɗo bana no Allah may yiɗi, o ɓoosa dow shari'a Allahu azza wa jal. Ɗo kala koo moyjo nder men pat ɗo efti amaana may. E nonnon bo taata ɓii Aadamaajo may woyta amaana ko o efti ɗo no famɗiri pat. Deerɗaawo, juulɗo ɗo, Allahu azza wa jalla neemini mo be neemaaji maapindiiji. Ɓurɗum neema ko Allahu azza wa jalla neemini ɓii Aadamaajo ɗo, hokki mo Islam. Himɓe jur Allahu azza wa jalla majjini ɓe, ɓe heftay ko wi'ete Islam. Allah neemini mo, waɗi mo ɓii Aadamaajo. Neemini mo, tagi mo ɓii Aadamaajo. Tagi mo tagdi ɓurdundi wooɗugo. Hokki mo neema hakkiilo. Hokki mo neema numugo. Hokki mo neemaaji jur, walaa mo foti limta neemaaji may sey Allahu azza wa jal. Allah wi: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." To ni on wi on liman moƴƴe Jawmiraawo dow mon kam, on fotay on limta. Nde kam, ɗon dow ɓii Aadamaajo juulɗo ɗo, o naftira be neema Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ko hokki mo ɗo, to o ɗowtango Allahu azza wa jalla. Daga hakkiilo maako, daga terɗe maako ɗe fuu maaje, o huutinira ɗum haa deydey ko yerdinta Allahu azza wa jal. O hoosa ɗum o yaara ko yerdinta Allahu azza wa jal. Deerɗaawo, ngeendam duniya ɗo, ɗum ngeendam pamaram masin. Nden kadi latti nonnon ɗo ɓii Aadamaajo haa duniya ɗo heɓata laakara maako. Nden kam, o hebbina, o waɗa ko nafata mo haa duniyaaru maako ɗo daga o maayay. Amma duniyaaru ndu en woni haa maaru ɗo, ɗum njooɓaari tan ɓii Aadamaajo hoosata haa ton. Ɗum beltinaari nonnon, ɗum saare jarriboore haa jeyaaɓe. Allahu azza wa jalla yaqul: "Allazi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allahu azza wa jalla kanko on tagi mayde, o tagi ngeendam, o waɗi ɓiɓɓe Aadama ɗo ɓe yeeɗan, ɓe maayan. Ko waɗi banni may ɗo? Allah ngam o jarriba ɓiɓɓe Aadama moy ɓurata wooɗugo kuugal. Deerɗaaɓe, Allahu azza wa jalla ɗo wi'a feere: "Afahasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un." Onon ɓiɓɓe Aadama ɗo, on ɗo yikka Allah may tagi mon dow fijirde meere nonnon. On wara duniya ɗo waɗa ko fottini mon nonnon, on jala, on waɗa ko fottini mon, on maaya haala sala banni. "Wa annakum ilayna la turja'un." Onon ɗo on lortata, on tawta Allah. Allah wi on ɗo tamma banni ɗo waɗan na? Ɗo kam, ɗum na ɗum waɗoy. Allah wi haa feere: "Ayahsabul insanu an yutraka suda." Ɓii Aadamaajo ɗo o yikkan ni kanko ɗo Allah acca mo, o wara o waɗa, o duda meere, o fija nonnon tan fijirde meere haa o maaya haala may sala banni. Walaa no ka waɗa. Allah yecci men ni ka nde wolwi aayaaje ɗo pat holli men Allah may ni ka ɗo tabbitina men ni, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ka ko tagiri ɓiɓɓe Aadama be ginnaaji pat ngam hamɓe wara ɓe rewa mo kanko Allahu azza wa jalla. Ummatul Islam, Allah wolwi haala ɓoosugo dow diina ɗo haa aayaaje jur haa Qur'an. Ɗon nder aayaaje may, Allahu azza wa jalla wi annabiijo, "Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Fastaqimu ilayhi wastaghfiruh." Allah wi annabiijo, wi yimɓe, min ɗo mi goɗɗo bana mon. Amma Allah ɗo wahya mi, o ɗo wahya mi ɗo, o wi'a mi, mi wi'a yimɓe deweteeɗo ɗo, o deweteeɗo gooto, ɓoosane Allahu azza wa jalla may. Tore mo bo yaafuye. Allah wi haa feere, "Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka, wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir." Allah wi annabiijo, ɓoosu dow diina Allah ɗo bana no a umrira. Be wonduɓe be ma, kamɓe ɓe woni tuubuɓe, kamɓe wiyete muumini'en, taata ƴagge. Ɓay ko taata ƴagge on wi on ɓoosata dow diina Allahu azza wa jal. Allah ɗo, o ɗo anndi kala ko o huwata pat. O ɗo yi'a. Nden kam, Imam Muslim rahimahullah, o wurtini hadisol haa sahih maako, Sufyan ibn Abdillah radiyallahu anhu, qala, qultu ya Rasulallah, qul li fil islami qawlan la as'alu ahadan ghayrak. Qala, qul amantu billahi summa staqim. Sufyan ibn Abdillah, o wi annabiijo, wi'am konngol. O wi annabiijo, wi'am haa Islaama e konngol mi ƴamata goɗɗo feere ko lutti ma. Annabiijo mo wi'u mi nuɗɗini Allah nden bo a ɓoosa dow diina Allah. Nden ka ɗo ɗiɗon woni Islaama ɗo. A wi'a la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, a wona bana no Allah ma yiɗi. A waɗa ko o umri ma, a deyta ko o haɗi ma. Ɗon woni Islaama. Deerɗiraaɓe, yaake feere istiqama ɗo wari haa aayaaje jur. Holli men yimɓe wonooɓe bani amantu billahi summa staqim ko annabiijo wi mo ɗo, nde ka kanjum ragare ɓii Aadamaajo muumini pat ko yiɗata. Allah wi, "Innal lazina qalu rabbuna Allah summa staqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun." Allah wi ɓen wiiɓe Allah woni Jawmiraawo amin, nden bo ɓe ɓoosi dow diina Allahu azza wa jal. Kamɓe ɗo ɓe walaa kulol yaake maayugo maɓɓe. Ɓe walaa suno yaake maayugo maɓɓe. Suno timmi. Mettam ɓeram timmi. Ɗum moy'en kamɓe ɗo? Allah wi, "Ulaika ashabul janna." Ɓe ɗo kamɓe woni nastooɓe aljanna. Ɓe duuman haa nder aljannaaji may. Jazaan bima kanu ya'malun. Ɗum mbarjaari deydey ko ɓe laati ɓe ɗon huwa haa dow duniya ɗo. Deerɗiraaɓe, istiqama ɗo, to en wi ko woni ɓoosugo dow diina Allah ɗo, foti yimɓe feere faamata ko woni ɓoosugo dow diina Allah. Ko woni ɗo ɓii Aadamaajo o lisma ɗowtango Allahu azza wa jal. O lisma tum o ɗo ɗowtana Allah bana no Allah ma yiɗi. Ɓii Aadamaajo ɓe wi'ata mo o mustaqim, o heɓata daraja mustaqim, o heɓata teddungal ɗo sey to o ɗo lismi ɗowtango Allahu azza wa jalla haa kala yaakeeji maako fuu, e haa kala wakkatiiji maako fuu, haa aqida maako, haa dewal maako, haa kuudal maako, haa gikkuuji maako, e haa comportementji maako, haa saare maako, haa luumo maako, haa biro maako, haa babal, haa dow laawol maako. Ɗo ɓe wi'ata goɗɗo ɓoosiiɗo dow laawol Allah. Wato o ɗo woni bana no Allah yiɗi haa nokkuure o woni fuu. Ɗo ɓe wi'ata istiqama, ɓoosu dow diina Allah ɗo, bay goni a wona bana no Allah yiɗi haa nokkuure a woni fuu. Haa boutique ma a julɗo. Haa laawol ma a julɗo. A ɗon nder transport, a nasti mota, a ɗo voyage, a julɗo. Haa a woni pat a wona bana no Allah yiɗi. Ɗo ɓe wi'ata istiqama. Kanjum on Allahu azza wa jalla wi men en tora istiqama nde 17 haa farilla, ihdina siratal mustaqim. Allah am handuta min wona dow laawol dartingol ɗo. Deerɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo ɗo o wona bana laawol maako ɗo, wona bana no Allah yiɗi ɗo, o wona bana no salafuna saleh woni. Salafu saleh, kamɓe ngeendam maɓɓe ɗo wonnata meere. Na ngeendam kamɓe ɓe suklana be ko nafata ɓe duniya, na duniya na lahira. E non bo ɓe ɗo yalti Annabi sallallahu alaihi wasallam. En mbiyata ko woni istiqama ala tariqillah, tabita dow laawol Allah may ɗo ɗum alaamaaji. Ɓii Aadamaajo o yi'an ɗum haa nafsu maako. Ko wi'ete ɓii Aadamaajo ɓoosiiɗo dow laawol Allah, ɗum ɗo mari alaamaaji. To a yi'i goɗɗo ɓoosiiɗo dow laawol Allah, ƴamata. Kanko ɗo duniyaaru ɗo, o anndi haa duniyaaru ɗo, kanko o heɓi pat haa maaru no ɗoftira mo, no ɗoftira laakira maako. O tefa jawdi, ngam jawdi ɗo ndi nastina mo aljanna. O jannga janngirde ɗo, janngirde may ngam ndi nastina mo aljanna. O rema ngam ndemri maako may nastina mo aljanna. O yeeɗa ngam ngeendam maako may nastina mo aljanna. Ɗo ɓe wi'ata istiqama. Ɗo on ɓe wi'ata istiqama. Kanko ɗo duniya ɗo anndi babal saalugo on. Na duniya ɗon wartanta mo ɗum aljanna. Ɗo on ɓe wi'ata istiqama. Wato duniya ka walaa ko yaali be maaru. Haa maaru o woni ka, amma na kayru on o mari haaje kanko. Kanko ko ne pat o taski no o fottirta be Allahu azza wa jal. Ɗo on ɓe wi'ata ɓii Aadamaajo mustaqim. Deerɗiraaɓe, haala istiqama, aybewol gootol nder aybeeji je haɗata ɓiɓɓe Aadama waɗugo istiqama dow laawol Allahu azza wa jalla ɗo, kanjum ɓe wi'ata, en wolwana kanjum may tulul amali fi dunya. Ɓurna himɓe pat anndi wari maayan. Anndi bo haani o wona bana no Allah yiɗi, amma ko waɗi ɓe walaa non may ɗo? Ɓii Aadamaajo ɗo ɓurna pat sufti duniya ɗo, duniya may ɗo jooni o maayata law. Ko moye maayan, amma na kanko. Ko moye waɗan accident, na kanko. Ko moye nyawan, na kanko. Ɗo ɗo on ɓiɓɓe Aadama ɓurna pat waati haa ko'e mum. Nde laati banni go warti hannde ka kamɓe go, ɓe anndaa, ɓe waawataa ɓe wona bana no Allah yiɗi. Allahu azza wa jalla yaqulu: "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wa la takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun." Allah wi: "Ya onon nuɗɗinɓe Allah, hule Allahu azza wa jalla. Kala nafsu pat laara ɗume o waɗi ko nafata mo ɓaawo mayde maako." Naa hulugo Allah tan, a hula Allah, a laara bo an ɗo ka to waade juhi ma ka hannde ɗo ka a nastan jahannama na ko a nastan aljanna. Ɗon Allah wi ko moye: "Ittaqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin." Kala nafsu pat, min mi laara nafsu kuuɗe mi hoccitam na aljanna na, an bo a laara banni, o bo laara banni, kanjum a laara banni. "Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin." Kala nafsu pat laara ɗume o waɗi ko nafata mo ɓaawo mayde maako. Allah lori fahin: "Wattaqullah", hule Allah. Nde ɗiɗi Allah o wi hule Allah haa aya ngoota. Hule Allah. Ngam Allah ɗo, o ɗon anndi kala ko on huwata pat. Allah wi: "Wa la takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum." Allah wi: "Taa laate bana himɓe ɓe yejjiti Allah, Allah waɗi ɓe hatta ɓe yejjiti hoore maɓɓe." Bayugo noy? Nde ɓe yejjiti Allah, ɓe yejjiti diina Allah, walaa ko waɗi ɓe diina Allah. Allahu azza wa jalla waɗi ɓe kamɓe bo ɓe yejjiti hoore maɓɓe, waɗataa ko nafata ɓe, ko nafata hoore maɓɓe. Wato, ɓe yejjiti hoore maɓɓe. Baygo ni o, jawdi maako ɗo hokkan himɓe, amma naa ngam o heɓira aljanna. Wakkati maako pat o wonnan, amma naa ngam o heɓira aljanna. Ko a anndi pat, wato Allah waɗi mo yejjiti hoore maako, nde yejjiti diina Allah bo, Allah waɗi o yejjiti hoore maako. O waɗantaa hoore maako ko nafata mo haa laakira maako. Allah wi moy'en kamɓe ɗo, ulaika humul fasiqun. Kamɓe ɗo kamɓe on fasiki'en. Nden ka deerɗiraaɓe, ko waɗata ɓii Aadamaajo ɓoosugo dow diina Allah ɗo, ɗum suftugo ngeendam duniya. Kanko Allah hokka mo ko hokki mo pat haa duniya ɗo, walaa ko waɗi mo be laakira. Moy maayi warti, moy, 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 e jo'ingo bo kankam ka maayataa sey to naywi. E nonnon bo, be bo ɓii Aadamaajo ɓurna pat o mari yaqiinu o maayataa sey to o naywi. To o naywi yaake may ka o tuuba, o lorta o wona bana no Allah yiɗi. Deerɗiraaɓe, ɗo ɗon nder sababuuji maapindiiji ko Seyɗan waɗi jaali ɓurna pat nder himɓe. Ɗo ɗon nder sababuuji jur wurtini himɓe, jur warti ɗowtantaa Allahu azza wa jal. Deerɗiraaɓe, a tawa goɗɗo o wi'a ma, "Inchallah, hitaande waroore ɗo, inchallah, mi wooɗan. Hitaande waroore, inchallah, mi tokkan diina Allah. Hitaande waroore mi waɗan kaza, hitaande waroore mi waɗan kaza." O wonna wakkati maako pat, o ɗon jo'ini, "Mi waɗan, mi waɗan," o watta haa waade wara juha mo, wal iyazu billah. Deerɗiraawo, mo jo'ini ma an ɗo ni, a ɗon mari daman, a ɗon mari garantie be Allah an ɗo a yeeɗan haa hitaande waroore? A ɗon yi'a an ɗo a maayataa hannde, sey to a naywi. A wi'a, "Inchallah, janngo mi wartan dow laawol Allah. Inchallah, asaweere waroore mi wartan dow laawol Allah. Inchallah, asaweere waroore mi wartan dow laawol Allah." Moy holli ma an ɗo a yottan asaweere waroore? To ni ɓii Aadamaajo ko moy nder men, o ɗon jo'ini kanko ɗo, hannde ɗon ragare maako haa dow duniya ɗo. Wallahi lazim mi anndi o wonataa bana no en wonata ɗo. O waawan ni o haɓda fodde baawɗe maako, kanko ragare maako ɓura wooɗugo. O tuubanan Allahu azza wa jal, o wo'inan relation maako hakkunde be Allah je woni ɗo, o haɓdana wo'ina. O wo'inan ko woni hakkunde maako be himɓe maako. O wo'inan ko woni hakkunde maako be soobiraaɓe maako, be kuudiɗaaɓe maako. O haɓan ni kanko ɗo o maayra be kalimatu shahada la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Amma ko waɗi en faalata ɗum, ngam ɓurna pat nder men jo'ini kayum kam siwa maayugo. Ɓurna pat nder men jo'ini min ka lenyol amin ɗo kam himɓe juutan balɗe masin. Walaa mo meeɗi maayugo tes 70 ans. Walaa mo meeɗi maayugo waɗay kaza kaza. An bo a ɗon nder maɓɓe, inchallah. No ɓii Aadamaajo wooɗirta dow laawol Allah? Deerɗiraaɓe, goɗɗo ɗon yi'a kanko ɗo, o ɗon mari njamu, o ɗon mari wakkati, o ɗon mari semmbe, o ɗon dow banni, banni go waade wara juha mo, wal iyazu billah. O ɗon dow geddal. O ɗowtanaay Allahu azza wa jalla, o anndaa Allahu azza wa jalla. Malla bo nyawu wara jo'ina mo. Deerɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Wadhkuru hadimal ladhat." Siftore waade. Hannde bo to a ɗon wondi be himɓe, haa luumo, haa kuugal, haa on jooɗi pat, to a fuɗɗi ɓe en hula Allah, en wona bana no Allah yiɗi, ɓe wi'a ma a warti ustaz na? An kay haala ɗo weli e vonnugo wolde. Ɓii Aadamaajo ɗo sey o siftora mayde. To a siftortaa mayde ɗo, a hulataa Allahu azza wa jal. Ɓii Aadamaajo ɗo, to ni o ɗon siftora waade ɗo, kanjum may ɗo ɗum fooɗanan mo o dayta kuuɗe kalluɗe. O haɓdan o tuubana Allahu azza wa jal, o tora Allah may yaafana mo zunubaaji maako, o accan toonyandeeji hakkunde maako be Allah e hakkunde maako be himɓe, o laata o ɗon taski kanko kam, waade may no yiɗi pat wara tawra mo. Ɗo on woni muminjo. Noy no ɓii Aadamaajo ni, an ɗo ni, to waade juhi ma jonta ɗo ni, a wi'a a wookan. Na masiibo waɗi. Deerɗiraaɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Man kana baynahu wa bayna akhihi mazlamatun falyatahallalhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham." Annabi wi ko moy toonyande ɗon hakkunde maako be deerɗiraawo maako, o daktina on may ɓe laaɓotira daga jonta. Ngam nyalawmaare feere tammi wargo ceede nafataa. Kuuɗe maako booɗɗe ɓe hoosata ɓe yoɓira ɓii Aadamaajo. Hadis ngol ɗon nder Bukhari. Kanjum Annabi sallallahu alaihi wasallam, o ɗon yecca amin ɓii Aadamaajo taata o waala nyalɗe ɗiɗi, o ɗon mari haaje huunde feere wasiya maako, sina o wasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi bihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun inda ra'si." Rawahu al-Bukhari wa Muslim. To won huunde feere a yiɗi waɗugo wasiya, an ɗo to maayi a waɗe kaza be jawdi am be kaza ɗo, windu ɗum jo'inu haa hoore ma. Ta accu jemmaaji ɗiɗi saala a windaay ɗum. Banni mu'mini'en. Jaman naane ɗo kamɓe salafuna salih, kamɓe kam ɓe anndi duniya ɗo kam babal saalugo nonnon. Ɓe jo'inaay duniya babal ɗum saare on ɓii Aadamaajo warata tabita haa maare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu li Ibni Umar radiyallahu anhuma, "Kun fi dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil." Wa kana Ibn Umar yaqul, "Iza asbahta fala tantazir al-masa, wa iza amsayta fala tantazir al-masa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗon waaja Ibnu Umar, o wi mo laatu haa duniya bana a koɗo malla bo a ƴaɓɓitoowo laawol. A koɗo haa wuro, koɗo wari ni jotta, goɗɗo on ummi jotta, masalan, o ummi daga Paris o wari haa ɗo, malla o ummi daga Makka o wari, Arab'en ɗo wari jooɗi haa ɗo noy, o wi'a mo o soodi babal, o nyiɓan. Ko a watta kaya mi nyiɓan. Andi a hoota bo mi hootan asaweere waroore. A wi'an mo o sawtina, a wi'ata. Banni. Malla bo o ɗon teta laawol, o wi'a jotta ko téléphone ma saami, nda moota ɗo wara na totta a hoosa. Banni ɓii Aadamaajo haani wona duniya ɗo. A koɗo malla bo a ɗon ƴaɓɓito laawol. Walaa ko yaali ma be huunde feere, an kam a ɗon mari objectif. No a yottirta dow saare laakira ma. Ibnu Umar o wi daga yande man o ɗon wi'a kanko bo, to ni weeti ma, taata jo'unu kiikiiɗe tawete. To kiikiiɗe tawi ma, taata jo'unu ɗume, fajira tawete. Allahu azza wa jalla yaqulu, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin." Allah wi, nafke deydey ko mi riski mon ɗo daga waade waranay mon, daga waade waranay gooto mon juhi mo. O wi'a, "Allah am, kon to ni a sabbitinno am haa ajal feere, mi waɗa sadaka, mi nyiɓa juulurde, mi waɗa mboodiiji, mi laata nder saalihi'en." Walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha. Walaa nafsu pat yaake maayugo mum waɗi ɗo Allah sabbitinta ɗum. Malakul mawti warana mo, o wi'a, "Sabbitinam nyalawmaare woore mi tuubana Allah, mi lortana Allah, mi wona bana no Allah ma yiɗi." Ɓe wi'a mo, "Faniyatil ayyamu fala yawm." Nyalawmaaje timmi, an kam walaa nyalawmaare dow duniya ɗo. "Akhirni sa'a, hokke ɗam segonji seɗɗa." Ɓe wi'a mo, "Segonji timmi, segonji ma timmi, a walaa segon ko peetel dow duniya ɗo." Qala ta'ala, "Hatta iza jaa ahadahumul mawt qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun." Allah wi, haa to waade waɗani gooto maɓɓe, o wi'a, "Allah am, lornam haa duniya, accam haa duniya, mi wooɗa, mi wona bana no Allah yiɗi. Ɓadima mi huwa kuugal tilimngal bongal, haa deydey ko mi acci." Wi'a mo, "Naa non, yaake may saali." Deerɗaaɓe, ɓii Aadamaajo o yeeba jemmaare maako, o yeeba nyalawmaare maako, o lorta o yeeba jemmaare maako, asaweeje maako, kitaale maako. Law hannde ɓaawo yaake maayugo, o maaya jotta kam o wi'a, "Allah am sabbitinam," Allah ma sabbitin ma ɗo, ko a waɗi no naane. Deerɗaaɓe, Muhammad ibn Habib, o ɗon nder gooto salafina salih, o laati tum to o wari ɗaanugo, o wi'a debbo maako, o wi'a ni o, "To mi maayi, fa arsili ila fulani wa ghassilni." To mi maayi ɗo, wayne on wara yiiwa mi. To mi maayi, wayne on hasna mi haala kaza. To mi maayi bo, wayne kaza, nyamaale am waɗi kaza, kaza, kala jemmaare pat. Ɓe mo ɗo kam koyɗe on o hoyɗata holli mo ɓadi maayugo na? Ɓe wi kay naa non. Banni haani muuminiijo wona. Nonnon bo, to a waɗi ɗaanugo ne, "Bismika Allahumma wada'tu jambi wa bika arfa'u. Allahumma in amsakta nafsi faghfir laha. Wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu ibadaka salihin." To a waɗi ɗaanugo ne, "Allah, be innde ma mi ɗo waɗira wuttudu am. Be innde ma bo tan mi ɓamtugo wuttudu am. Allah, to ni a lattini ɗon ɗo yiɗi ragareeji haa ɗo yiɗi am. Allah am yaafam." Himɓe ɗon ɗaani finay. To ni Allah am a hoddiri mi umman bo, yonki ɗo reenu yonki am, mi wona bana no a yiɗi. Banni muuminiijo kam nde a waɗa ɗaanugo pat. Amma enen, goɗɗo wara jannga do'aare tan, o jannga banni, o anndaa ko nde yiɗi wi'ugo. Wato ko o wi'ata ma naa banni woni haa ɓernde maako, deerɗaaɓe. Deerɗaaɓe, ko en mari haaje ɗo haa deydey ko en wi'ata ɗo. Ɓii Aadamaajo ragare maako ɓura fuɗɗaandu maako. Ragare maako ɗo laata kanko ɗo yaake o wari duniya ɗo, o ɗo wooka ɓe pat ɗo jala. Kanko bo yaake maayugo maako ɗo pat ɗo wooka ɓe, wato goɗɗo tilimɗo maɓɓe ɗo dilla. Kanko bo ɗo seyi, o nasti aljanna. Ɗo on en mari haaje. Wi'ugo min en ɓoota dow diina Allah ɗo, ngam ɗum kanjum ka Allah ka tagini men. En mbi ko moye pat ɗo mari innde maako ɗo haa liste nastooɓe aljanna, haa liste nastooɓe aljanna, innde maako ɗo nder haa liste nastooɓe yiite. To o wari o jaabi Munkar be Nakir woni bana no Allah ma yiɗi, ɓe wi'a mo laaru saare ma haa yiite. Amma Allah sanjini ma nde a huwi kuuɗe booɗɗe, a woni bana no Allah ma yiɗi, a waɗi istiqama ɗo, hannde a ɗon nder nastooɓe aljanna. To o wari o sali ɗowtango Allahu azza wa jal, Allah waɗi nder irin ɓen ɗo. O sali ɗowtango Allah, o sali ɓoosugo dow diina Allah. Haa waade go wari juhi mo, malaa'ika wi'a mo, "Ndaa saare ma, a nastanno aljanna. Amma nde a sali ɗowtango Allah bo, hannde ka yiite a wonata, wal iyazu billah." Deerɗaaɓe, ɗon en mari haaje. Julɗo ɗo, o anndi Allah tagi mo ngam haa o wara o rewa Allah, o nasta aljanna. Kala ko Allah hokki ma pat, ɗum latta ɗum sababu ɗum walla ma na nastina aljanna. Deerɗiraaɓe, en wi banni laaru Muhammad ibn Habib. Muhammad Abu Habib. Jemma tum a wi'a debbo ma, to mi maayi wayne on yiiwata mi. To mi maayi wayne on haala kaza. To mi maayi wayne on suklanata mi haala kaza. Na a hoyɗi na noy? Himɓe kadi wi'a ɗo ka koyɗol on hoyi ma na. Ɗo ka hultori waade on na. Jotta to a wi goɗɗo ni min kam mi ɗo hulata balɗe am, to ɓe wi'a, hul waade an kam. Wato o warti goɗɗo jalniiɗo masin. Goɗɗo mo anndaa hayri, ase mo walaa mo anndi Allah yotti mo. Deerɗiraaɓe, en wi no ko en mari haaje pat, ɓii Aadamaajo, kanko ɗo kuuɗe maako latta ragareeje ɗo, ɗe Allah ɗo yerdini Allahu azza wa jalla. O maaya o tawa Allah ɗo yerdi mo, Allah ma nastina mo aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Iza ahabba Allahu abdan ista'malahu," qalu, "Wa ma isti'malu?" Qala, "Yuwaffiquhu ila amalin salihin summa yuqbiduhu alayhi." Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah yiɗi jeyaaɗo ɗo, Allah waɗa mo huuwa kuuɗe khayru. Ɓe annabiijo ɗume kuuɗe khayru may ɗo, ay annabiijo Allah may foonda mo huuwa kuuɗe khayru, o timmina nde Allah may hoosa yonki maako. O waɗa o juula o timmina o maaya. O ɗo juula o maaya. O waɗa sadaka o timmina o maaya. O waɗa zikri maako o maaya. O naafa o maaya. Ko nanndi be banni. Ikhwatal aqida. En mbi no hoosugo dow diina Allah ɗo, ko en nufrata be maajum ɗo, ɓii Aadamaajo wona dow aqida laaɓka. Aqida salafuna salih, aqidatu ahli sunnati wal jamaa, o faamira diina Allah bana no ɓe faamiri, o anndira Allah bana no ɓe anndiri, o rewira Allah bana no ɓe rewiri kamɓe may, o tokka dow sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nden kam en mbi no goɗɗo on mo ɗo nyorwini aqida maako be siiriiji, be buudeeku, be kurɗe kurɗeeji, be yiwugo haa carrefourji, be waɗugo saafiiji, ɓe ɗo ɓe walaa aqida laaɓka, e mayrata be kalimatu shahada. Deerɗiraawo, sey a wona bana no Allah yiɗi, a wona bana no Annabi sallallahu alaihi wasallam wanginiri. Ɗo on foondata ma a heɓa kalimatu shahada, a mayra be mayo ɗume gettiningol. Deerɗiraaɓe, Allah lorni en pat en faama diina Allah. Allah ni wiyata ihdina siratal mustaqim, ko wiyata banni may haa ɓerɗe men. Allah lorni min dow laawol Allahu azza wa jal. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله معز من استقام على نهجه واتقى، ومذل من خالف أمره وعصى. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. Deerɗiraaɓe, en yetti Allahu azza wa jal. O hoosi alkawal o teddina koo moye woni dow laawol maako, huli mo, ɗowtani mo, nuɗɗini mo. Allahu azza wa jalla, en yetti mo, o wi o toskan koo moye luuti umroore maako, yeddi mo, sali tokkugo diina maako. En ɗo yetta Allahu azza wa jalla yettoore leeɓanoore daraja maako. En ɗo seedi walaa deweteeɗo sinaa Allahu azza wa jal, o gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. En ɗo seedi Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗum maccuɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allah sala dow Annabiijo Muhammad e dow aalel maako, sahaabo'en maako, e mo tokki laawol Annabiijo hande janngo. Deerɗiraaɓe, en hula Allahu azza wa jal, en ɓoosa dow shari'a Allahu azza wa jal, en tokka tawhidi ahli sunnati wal jama'a, en nanana Allah, en ɗowtana mo, en nanana Annabi sallallahu alaihi wasallam, en ɗowtana ɗum, en dayta kala ko Allah haɗi pat ngam en tina, en dayta kala ko Annabiijo haɗi ɓe pat ngam en tina duniya men be laakira men. يقول الله عز وجل: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Allah wi, laatake konngol mu'mini'en kam, to ni ɓe ƴewnaama haa laawol Allah e haa laawol Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe wi ɓe Allah on wi kaza waɗe, Allah on haɗi kaza dayte, Annabi sallallahu alaihi wasallam umri kaza waɗe, Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗi kaza dayte, ngam hiita hakkunde maɓɓe, أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Ɓe wi'a minin kam min nani min jaɓi. Min nani min jaɓi. Ɗume nango jaɓa ɗo? Min nani, min faami, min huutiniran. Ba wiigo noy? Ba wiigo noy? A nani khutba ɗo, istiqama ɗo, a wona bana no Allah yiɗi. To a wi سمعنا وأطعنا ma ɗo ka an ka tokki laawol laamngol, yettu Allah. Allah wi وأولئك هم المفلحون. Kamɓe on tinooɓe. Amma a nana khutba, a nana waazooji, walaa ko ɗum sanjata haa ma ko peetel, walaa bo ko ɗum hollata ma an ɗo a ɓadi maayugo. A jo'ini a wi'a kay, an ka a maayata, an ka a siwa. Deerɗaawo, ɗum kulniiɗum masin, foti an ɗo ragare ma halla. Foti ni ngam haa laakira ɗo, walaa ko metti haa laakira ɗo. Mu'mini nasta aljanna, Ɓe nasta aljanna, ɓe hatta wayne, to wayne, ɓe ƴama wayne ɗo fin naar. To wayne, wayne nder jahannam, wal iyazu billah. Ko nastini mo jahannam? Kuuɗe maako kalluɗe. Ko nastini mo jahannam? Soynde anndugo maako Allah. Ko nastini mo jahannam? Soynde hulugo Allahu azza wa jal. Deerɗiraaɓe, walaa huunde mettunde bana maare. Haa duniya kam yimɓe kamɓe sa'ada kam ne, ko a anndi pat haa duniya, laahira ka pat, ko woni ton kuuje ɗiɗi. Imma o ɗon nder aljanna, Allah waɗi nder maɓɓe, malla bo ɓe ɗon nder yiite, wal iyazu billah. Muumini kam, to ɓe nani khutbaaji ɗo, ngam haa ɓe faama, ɓe nana, ɓe huutinira. Ngam ɗum bolle Allah be bolle annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Deerɗiraaɓe, haa fahin annde, goɗɗo on haa o ɓoosa dow shari'a Allah ɗo, sey o nuɗɗina Allah, o ɓoosa dow diina Allah. Sahaabo ƴami annabiijo, o wi mo, wi'am konngol mi ƴamataa goɗɗo feere. Qala, "Qul amantu billah, summa staqim." A nuɗɗina Allah, ɓoosa dow diina Allah. Deerɗiraaɓe, ko nde a yi'i ɓii Aadamaajo, o rammiɗi haa anndugo Allah, o rammiɗi haa waɗugo kuuɗe boɗɗe, o rammiɗi haa margo aqida laaɓka, o rammiɗi haa ɗowtango Allahu azza wa jalla, malla bo juzu feere nder diina maako, o yeebi kuuɗe feere ko Allah wajibini dow maako, malla bo o ɗon waɗa ko Allah may haɗi mo, a tawa huunde ɗum musɓan haa ɓoosugo maako haa diina. Hannde yimɓe ɗon hakkunde ɗo be ɗo. A tawa ɓe feere ɗon ɗuɗɗina dewe may, ɗon sukli rewugo Allah, ɓe wi'a ma o ɗo ka warti anndaa ko o yiɗi. O ka warti paataaɗo, o ka faamataa duniya sam. O anndaa affaire, o anndaa business, accu mo o jooɗa o rewa Allah. Himɓe ɗon hakkunde may. Himɓe feere jaɓani Allahu azza wa jal, ɓe wi sami'na wa ata'na, ɓe ɗon rewa Allah, ɓe anndi duniya ka kala ko ɓe mari pat kanjum ɗo ngam yaara ɓe aljanna. Kamɓe ɗo ɓe tilimɓe. Himɓe feere bo yeebi laawol Allahu azza wa jal. An bo jonta ka ƴamu hoore ma. A ɗon nder himɓe yeeɓuɓe laawol Allahu azza wa jalla na? A ɗon nder himɓe ɓoosuɓe dow laawol Allahu azza wa jalla na? A tokki sunna annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na? Ko an ka a ɗon waɗa ko fottini ma tan? Ko malla bo a waɗa khutbaaji ɗo, a nana khutbaaji ɗo ka nyaami ma neɗɗaaku? Malla bo khutba ɗo ka toonyi ma? Malla bo khutba ɗo ka welay? Malla bo waaju ɗo ka yahanay ma? Ƴamu hoore ma. An bo a ɗon nder moy'en? A ɗon nder himɓe ɓoosuɓe dow diina Allah ko a walaa nder maɓɓe? To a walaa nder maɓɓe ma, laawol ɗon juuti, jonta daga jonta, jonta ɗo tuuban Allahu azza wa jalla. Lortu dow laawol ma, a ɓoosa dow laawol Allahu azza wa jalla. Deerɗiraawo, fotaay a ɓoosa dow laawol Allahu azza wa jalla, ma dama soobira pat buuɗaaje. A soobirtaa be kulɗo Allah, a soobirtaa be goɗɗo a janngoowo diina Allah, a soobirtaa be goɗɗo marɗo haaje maaya nasta aljanna. No a ɓoosata dow diina Allah? Lartu soobiraaɓe ma, lartu yaakeeji ma, lartu ɓe a taarititta. Deerɗiraaɓe, ko moye sey laara hoore mum. A laara hoore ma an ɗo. A laara ɓe a soobirta. Ngam to a soobiri be buuɗaaje ɗo, a wookan nder darngal. Goɗɗo yannde feere Allah wa zali wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani. Yannde darngal ɓe feere ngata kooli maɓɓe mone. Ko waɗi mi soobiri be wayne? Ko waɗi mi soobiri be wayne? Ko waɗi mi latti wayne ka soobaajo am tilimɗo? O majjini yam laawol Allah. O halki yam, o toski yam. Jonta a wi'a yimɓe feere ɓoose dow laawol Allah. Wone bana no Allah yiɗi. Ɓe wi'a ma kay. Ɗume on ko waɗi? Ɓe wi'a ma kay kamɓe kam. Deerɗiraaɓe, ko waɗi o wi'a ma kay soobiraaɓe maako? To mi huli Allah ɗo, mi warta mi rutta mi soobira be moy? Law ɓe ɗo go foti an may ɗo waade wara hoosa mo a nastina ma, a nasta jahannam, a maaya a anndaa Allah, a nasta jahannam, a geddo Allah. Ɓe ɗo go tuuba ɓaawo ma a nasta aljanna. Yannde darngal nda soobiraaɓe maɓɓe a woddino go a ɗon diwda be maɓɓe go, kamɓe ɓe ɗon nder aljanna, a ɗon nder jahannam. Moy suɓi ɗo? Antal khasran. Deerɗiraaɓe, en hebbina ngeendamji men pamari ɗo, wakkati peetel en woni haa duniya ɗo, en ɗowtana Allahu azza wa jalla. Wakkati pamarel ɗo en ɗowtana Allahu azza wa jalla, ngam ngeendam ɗo ngeendam pamaram masin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati bayna 60 wa 70." Ngeendam ummaatoore maako ɗo hakkunde 60, 70. Famɗi ɓe saalata 70. Himɓe naane ɗon waɗa duuɓi 1000, duuɓi ujuneeje. Ndaa duuɓi gelen en mari, nyalɗe seɗɗa en mari. Amma ɓe ɗo pat goɗɗo duuɓi 40 o ɗon yedda Allah, 50 o ɗon yedda Allah, 60 o ɗon yedda Allah, 70 o ɗon yedda Allah. Sey nde o lortanta Allahu azza wa jal. To o maayi hujja ɗume o wiyata Allahu azza wa jal? Deerɗiraaɓe, ngeendam ɗo na pamara. Wal mawtu ya'ti baghta. Waade bo juujuure. Waade ɗo juhan ko moye on. A wi'an jotta ɗo mi umman mi yaha jahangal kaza, walni a maaya daga yottay jahangal may. A hootan saare ma a hootay. Malla bo a ɗaana a finay. A wurta saare ma a lorata. Al mawtu ya'ti baghta. Ɗo on ɓii Aadamaajo to mari hakkiilo kam. Ɓaawo ɗon bo maayugo go bo, na maayugo tan ɓuri hulnugo. Wa ba'dahul hisab. Ɓaawo maayugo bo korosiye ɓii Aadamaajo, kuugal ma a tawata. Fa imma ilal jannati wa imma ilan nar. Ɓii Aadamaajo to o maayi ɗo, imma o nasta aljanna malla bo o nasta jahannam. Aljanna ɗo, qabriire ɗo, القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. Ɗum gasɗe nder gasɗe jahannam, والعياذ بالله. Malla bo ɗum babe nder babe aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائك الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما يرضيك عنا، وجنبنا أسباب سخطك ومعاصيك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وارزقنا الاستقامة فيها على شريعتك، والسير على صراطك المستقيم. اللهم أصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم أصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واقمع المفسدين والمبتدعين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأذل الشرك والمشركين، واقمع المفسدين والمبتدعين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، واهدهم سبل السلام، وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم أعذنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أعذنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم انصر المظلومين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم دمر جميع أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أعزنا بالإسلام، وانصرنا بالإسلام، واجعلنا خير نصير لك يا الله، واجعلنا هداة مهتدين يا رب العالمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم آنس وحشتنا في القبور. اللهم آنس وحشتنا في القبور، وأمن فزعنا يوم البعث والحساب. اللهم أمن فزعنا يوم البعث والنشور والحساب. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، واغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم احشرنا معهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.